A few moments later. Assalamualaikum, hai sahabat YouTube. Kali ini aku mau mengajak kalian mandi ke air terjun Air Sengak yang berada di Desa Tanjung Heran, Kecamatan Tabah Penanjung, Kabupaten Bengkulu Tengah, Provinsi Bengkulu. Nah, ini tempatnya ini dari jalan utama itu kita masuk menuju air terjunnya itu menggunakan sepeda motor. Jadi di sini tidak bisa menggunakan mobil ya. Nah, itu masuknya sekitar 1,5 km dari jalan utama. Nah, di sini kita melewati persawahan penduduk. Ini enak banget, cuy. Nah, terus kita juga di sini melewati perkebunan durian milik warga. Nah, setiba di tempat air terjun, di lokasi air terjun, di sini udah tersedia parkir sih. Nanti kita cukup bayar Rp5.000 untuk biaya parkir per satu motornya. Ini air sungai Air Sengak ini kalau dalam bahasa Rejang ataupun bahasa daerah sini artinya dingin, tapi memang menurutku ini dingin banget sih, sudah seperti air es kalau kita mandi di sini. Jadi memang masih segar, masih alami, bebas sampah, dan memang worth it banget buat kita healing ataupun mandi bersama keluarga ataupun teman atau orang-orang terkasih lah. Recommended pokoknya. Nah, dari tempat parkir tadi kita berjalan sekitar 100 meter tuh, kata si mbak-mbak yang buka warung di sini. Di atas sini ada pohon madu hutan tuh. Itu udah banyak kelihatan kan, itu banyak madu hutannya yang belum diambil. Jadi mengambilnya juga nggak sembarangan orang gitu. Nah, di sini katanya sih kalau kita masuk di daerah baru itu kita harus cuci muka. Jadi kita udah cuci muka ya. Kita langsung ke bawah, itu airnya cukup deras, jadi harus hati-hati itu kalau kita mandi ataupun kita mengajak anak kecil ataupun orang yang belum bisa berenang. Jadi sini airnya memang cukup deras, tapi ini karena mungkin karena habis hujan aja sih. Nah, berada air terjunnya itu berada di hulu, tapi karena di sana tuh dalam, jadi kita agak takut ya. I don't love you, really don't you. Termasuk tempat yang masih belum banyak diketahui sih, tapi biasanya rame, tapi karena kita datangnya pagi-pagi jadi agak sepi, jadi lebih leluasa lah buat mandi. Awas deh, jatuh deh.